Hola, ¿cómo están? Espero que estén todos muy bien. Aquí aprenderemos algunas frases en guaraní. Espero que les guste. Paraguái ñe'ẽ porã retã. Paraguái ñe'ẽ porã retã. Paraguay es la tierra de la palabra bella. Terevy'aitéke ore retãme. Terevy'aitéke ore retãme. Que tengas mucha alegría en nuestro país. Taneresãi ha ndekyre'ỹ nde rekópe. Taneresãi ha ndekyre'ỹ nde rekópe. Que tengas salud y energía en tu vida. Tereiko porã ha reiko are ko yvy ape ári. Tereiko porã ha reiko are ko yvy ape ári. Que tengas una vida buena y larga sobre la tierra. Paraguáipe roñe'ẽ guarani ha castellano-pe. Paraguáipe roñe'ẽ guarani ha castellano-pe. En Paraguay hablamos guaraní y castellano. Espero que les ayude con la pronunciación del guaraní y que me sigan también en mi canal de YouTube, en donde estaremos haciendo muchas oraciones y así seguirás practicando nuestro dulce idioma guaraní. Nos vemos en la siguiente clase. Saludos.